Azul fell-awen, ass-agi ad nruḥ s annar n ccna. Teẓram nekni di TQ5 nettak tabɣest i yal yiwen, yiwet i d-yettawin akkaki amaynut di ccna taqbaylit. Waki, ad walim akka tura inebgi-agi inu, yewwi-d amaynut, yiwet tezlit, ad d-teffeɣ ussan-agi, dɣa d yiwen i yeẓran daki di Kanada n waki, d Ḥma n At Uɛemran, uma iniɣ azul fell-ak a Ḥmed. Azul a Racid, azul d tidet, TQ5 tettak afus i teqbaylit, aql-i nusa-d ar daki tura. Ad d-nessefhem acu, ad d-nini acu. Bɣiɣ leɛḍil ad nruḥ ad nsel i tezlit-agi tamaynut n Ḥmed, umi isemma Ass-agi. Slet-as-id ad nuɣal ɣur-wen. Ass-agi, ad s-necfu, ar ad as-cfun ass-agi. Ad asen-yerr Rebbi i teqbaylit ur ɛerbun, nusa-d, nusa-d ad tt-nawi. I teqbaylit ur ɛerbun, nusa-d, nusa-d ad tt-nawi. Deg yigenni n Marikan, tamurt izerfan, i d-lul yemma-tsen iɣerfan. D taferka imaziɣen, d tamurt iqbayliyen, d-yettekkan merra imaziɣen. Deg yigenni n Marikan, tamurt izerfan, i d-lul yemma-tsen iɣerfan. D taferka imaziɣen, d tamurt iqbayliyen, d-yettekkan merra imaziɣen. Wagi d asurif amenzu, nessaram ad d-yawi aḥuddu. Wagi d asurif amenzu, nessaram ad d-yawi aḥuddu. Ass-agi, ad s-necfu, ar ad as-cfun ass-agi. Ad asen-yerr Rebbi i teqbaylit ur ɛerbun, nusa-d, nusa-d ad tt-nawi. I teqbaylit ur ɛerbun, nusa-d, nusa-d ad tt-nawi. Ad ngennu fi at wawal, ma din kan i ɣ-mazal, taqbaylit a wen-d-tessawal. Ɣurwat ad trefdem uzzal, ma nufa war ccwal, awan-kenɣ ad t-id-neslal. Ad ngennu fi at wawal, ma din kan i ɣ-mazal, taqbaylit a wen-d-tessawal. Ɣurwat ad trefdem uzzal, ma nufa war ccwal, awan-kenɣ ad t-id-neslal. Ad ɣ-d-fken kan tisura, ma ulac a wen-rẓen tiwwura. Ad ɣ-d-fken kan tisura, ma ulac a wen-rẓen tiwwura. Di teqbaylit yal amaziɣ d ilelli, di tezzayrit yal amaziɣ di tili. Deg wayla-s ur yettwali, ussan-is mazal-iten d iḍelli. Ad tidir tfidiṛalit taqbaylit, teɣzi n tudert i Mass aselway Ferḥat n At Sɛid. Ass-agi, ad s-necfu, ar ad as-cfun ass-agi. Ad asen-yerr Rebbi i teqbaylit ur ɛerbun, nusa-d, nusa-d ad tt-nawi. I teqbaylit ur ɛerbun, nusa-d, nusa-d ad tt-nawi. Ass-agi, ad s-necfu, ar ad as-cfun ass-agi. Ad asen-yerr Rebbi i teqbaylit ur ɛerbun, nusa-d, nusa-d ad tt-nawi. Atan ihi teslam-d i tezlit-agi. Ass-agi ad as-necfu, ad as-cfun. Ass-agi ad as-nger irebbi i teqbaylit war aɣbun, nusa-d, nusa-d ad tt-nawi. Aḥmed. Anɛam. Akken i qqaren s teqbaylit arcivik. Tuɣaleḍ d anaẓur. Ɣas ulamma nessen-ik akka tikwal akken nettwali tmeɣriwin dagi. Maca i tikkelt tamezwarut akka ara txedmeḍ s wudem unṣib tizlit. A wi yufan ad d-teḥkuḍ amek i d-tusa tekti ad txedmeḍ tizlit-agi. Umi tsemmaḍ ass-agi? I tura ccna-agi nekkini, à l'âge de 18 ans, xedmeɣ yiwet taɣect, ayla-w, paroles et musique. D'ailleurs, tura ttuɣ, tesruḥ akk, elle a disparu. Donc, c'était asmi sɛiɣ 18 ans, ar tura aql-i 66 sna i leɛmer-iw. Yeɛǧeb-iyi ccɣel-agi à l'époque. Mais je trouvais que j'avais une mauvaise voix. Sɛiɣ ara une bonne voix. Je n'ai aucune expérience, je n'avais aucune formation dans le musical et tout. Donc j'ai abandonné cette idée. Mais tura nettimɣur, nefhem daɣen acu yeḍran di ddunit, nwala acu yeḍran yid-neɣ nekkni. Taqbaylit, tamurt n Lezzayer truḥ-aneɣ, Fransa tenɣa-aneɣ imawlan-nneɣ, Lezzayer tekkes-aneɣ yemma-tneɣ. Donc, iceɣb-aneɣ lḥal. Kecmeɣ, commencer un petit peu de texte, la poésie. Bon, c'est pas une poésie comme Ayt Mengellat neɣ autre, c'est juste du texte rimé, du texte avec de la rime. Ufiɣ belli que les textes-nni ɛeǧben-iyi nekkini, donc ur yi-tewqeɛ ara, meɛna ɛeǧben wiyaḍ, ɛeǧben. L'essentiel, c'est que ẓriɣ acu xedmeɣ nekkini zeddig, ça s'arrête là. Donc, aseggas-agi iɛeddan, yeɛwem-agi, bon, l'affaire-agi n la Kabylie, ṣerɣen-aɣ, nfan-aɣ, ḥebsen-aɣ, nɣan-aɣ. Donc, ma k-tuci lḥaǧa, c'est là que tu vas ressentir, ilaq ad tessufɣeḍ quelque chose, ad txedmeḍ quelque chose, i d-ikkan, am akka ad tḥemmleḍ taqcict, ad tessefruḍ fell-as. Donc, tura nekkini, la Kabylie-agi i nebɣa ad tili indépendante, iqerḥ-iyi lḥal, la situation-agi deg wayen yella. Donc, d ayen i d-issufɣen imeslayen. Ur ruḥeɣ ara nekkini ɣer la poésie. La poésie i d-yusan ar ɣur-i. D taqbaylit i ɣ-d-iwwin akk s annect-agi, nekkini neɣ d wiyaḍ, llan aussi d'autres. Donc, ata wacu yellan, je vous démontre ici que on peut faire des choses même à un âge avancé. Ce n'est pas trop tard de bien faire. Et c'est une preuve que on peut toujours faire de belles choses, même à l'âge avancé. On peut rentrer dans un domaine qu'on n'a jamais pris auparavant, et à un âge avancé. Aql-i, je n'ai jamais été un chanteur, ttɣenniɣ kan akka cwiya kra n tezlatin, icennayen yellan d iqdimen, i ḥemmleɣ aussi. Gar tamawt tenniḍ ass-agi ad as-necfu. Et d-yettmeslay ɣef yiwen wass particulier. D acu-t wass-nni? Alors, la journée du 20 avril 2024, on était à New York, asmi le MAK qui s'est regroupé dinna, devant le siège de l'ONU, on a prononcé la renaissance de l'État kabyle. Ferhat, Mass aselway, qui a prononcé ça, nekkni nella dinna et tout. Kini une semaine avant, puisque ẓriɣ ad ruḥeɣ dinna, donc j'ai préparé le texte-agi, dɣa yellan di taɣect-agi. Je l'ai préparé, donc ça parle de cette journée-là. Donc c'est la renaissance de l'État kabyle que j'ai décrit dinna ass-nni. C'est-à-dire, j'ai décrit la journée, j'ai décrit l'avenir, amek, acu ilaqen, et cetera. Lliɣ-d acu bɣiɣ, acu ssneɣ, voilà. Donc, ihi, à l'occasion du 20 avril 2024. Ok. Ugar useggas akka tura. Donc, aql-aɣ avril, aseggas yekfa. Aseggas yekfa. Tɛeṭṭleḍ bac ad tt-id-tessufɣeḍ, i wacu? C'est-à-dire, ur xemmeɣ ara dès le début kan belli ad tt-xedmeɣ, c'est une chanson. Ǧǧiɣ c'est un texte et c'est tout. Et waḥed 4 mois de ça que j'ai entamé, i d-teɣli l'idée belli ad tt-xedmeɣ avec de la musique, ad tt-nexdem d taɣect, ɛerḍeɣ. Ben, teffeɣ-d, atta teffeɣ-d tura, c'est à vous de juger le résultat, est-ce qu'il est bon. Nekkini ɣriɣ le texte-agi-inek, kečč i t-id-yefkan, tanemmirt-ik, u twalam tira-ines, d tira n Ḥmed, i yellan di le script-agi n tezlit-agi. Tenniḍ belli di teqbaylit, yal amaziɣ d ilelli, di tazzayrit, yal amaziɣ di tili, deg wayla-s ur yettwali, ussan-is mazal-iten d iḍelli. D acu ad d-tiniḍ dagi? Donc, I d-nniɣ akka di teqbaylit, c'est-à-dire, ma yella nella d ilelliyen, d tamurt-nneɣ taqbaylit-nneɣ, ad nesɛu adabu-nneɣ, ad nesɛu awanek-nneɣ, ad nesɛu nexdem ccɣel-nneɣ iman-nneɣ, aql-aɣ di tlelli. Donc, aql-aɣ ddaw la pyramide du pouvoir algérien, sɛiɣ acu nezmer ad nexdem. Donc, aql-aɣ, on n'est pas libre. Donc, di tili, aql-aɣ di tili, di tili, c'est un peu le sombre, aql-ak di rrif, ur k-yettwali ḥedd, et cetera. Donc, encore plus grave, c'est que ad k-d-skecmen lecɣalat deg uqerruy-ik neɣ deg-k, alma tettuḍ ayla-k. Anwa akken tt-id-tusiḍ, voilà, tettuḍ ayla-k, d'ailleurs llan, il y a des cas tura Iqbayliyen, aṭas i yellan, ttun ayla-nsen. Iẓuran-nsen tt-id-usan, voilà. Ruḥ-asen tmeslayt, ruḥ-asen, voilà, ruḥ-asen wazal. Donc maintenant, c'est-à-dire, c'est une sensibilisation. Ilaq ad fehmen yimdanen acu d-nniɣ, ilaq ad ẓren belli nebɣa ad nili d ilelliyen, nebɣa ad nili d nekkni, ur nebɣi ara ad nili d wiyaḍ, ur nebɣi ara ad nili ddaw le Rangers, wala ddaw Waɛraben, wala ddaw lǧens wayeḍ, wala ddaw Fransa, wala ddaw Marikan, wala. Nebɣa ad nili d nekkni, d Iqbayliyen, iman-nneɣ, umbeɛd akkenni, nezmer ad neẓḍ aẓeṭṭa akked yimdanen wiyaḍ, akked leǧnas wiyaḍ n berra, y a pas de problème pour ça. D Aɛraben, ad nexdem akked-sen les relations. Mais la première condition, ilaq ad nili d nekkni qbel. Mi asmi nella d nekkni, ayen nniḍen ad d-yas weḥd-s. Daɣen iga tamawt, a Ḥmed, akken i axaṭer ad d-uɣaleɣ arma d aḍris-agi, le texte-agi i d-tenniḍ. Tenniḍ-d, ur ten-aɣ-t-id-tesfehmeḍ, ma din kan i aɣ-mazal, taqbaylit a wen-d-tsawal, ɣurwat ad trefdem uzzal, yeɛni leslaḥ, ma nufa war ccwal, awanek-nneɣ ad t-id-neslal, ad aɣ-d-fken kan tisura, ma ulac a wen-rẓen tiwwura. Anwa yerẓen tiwwura? Xaṭer dagi yella le pacifisme, yella le pacifisme, xaṭer ur refd ara sslaḥ, mačči d ayen i yelhan, c'est le combat pacifique, mais à la fin, ma ulac a wen-rẓen tiwwura, d anwa i d-lhaḍ? Tura dagi, nekkni, au niveau du MAK, on veut obtenir nos droits pacifiquement. Nniɣ-t-id, donc, ad neg nnuba yat wawal, c'est les négociations, ce n'est même pas le dialogue, c'est des négociations. At wawal. Donc, ad nezwir deg at wawal, ma yella din kan i ɣ-mazal, nbajju kan dinna, ulac, on n'avance pas, taqbaylit ad tessawal, ilaq soit truḥ neɣ acu ilaqen. Donc, la solution, nniɣ-d, ur ilaq ara ad nerfed leslaḥ, mais awanek-nneɣ ilaq ad t-id-neslal. Après, nniɣ-d belli ad d-tefkem kan tisura, ma ulac ad wen-rẓen tiwwura. Ad d-tefkem tisura i nekkni, c'est-à-dire, il faut qu'on arrive à quelque chose tura, tout de suite, d nekkni ay ken-id-yettqabalen tura. D la génération-nneɣ, d nekkni. Ad d-tefkem kan tisura i nekkni, ma ulac ad wen-rẓen tiwwura, c'est au futur. Les générations futures, nous ne vous garantissons rien et que celui qui se bat pour son honneur et son identité, sa langue, sa liberté, sera vainqueur sur celui qui se bat pour la chaise et pour le bien. Voilà. Donc, wigad, contre imakaren, imakaren-agi lhan-d kan d leǧyub-nsen. Nekkni, xas d ciṭṭaḥ, ad twaliḍ tura l'Ukraine, atan l'exemple, il est tout de suite là. L'Ukraine, c'est un petit pays, la Russie, c'est un grand pays. Un peu de moyens, ça, teṭṭef en face de la grande Russie. Donc, azekka, lukan ad yili lǧens, isem-is, une génération aqbayli ar zdat, ufan-d l'histoire belli nekkni newwet s leɛqel, s tin n wawal, s tin akka kan, pacifiquement, ufan-d belli ulac, il y a aucune solution, ɛezmen ad ṭṭfen abrid wayeḍ, ur neḍmin ara belli ur yettili ara ccwal. Ccwal. Donc, il faut distinguer entre ad wen-rẓen tiwwura neɣ ad wen-nerẓ tiwwura. Ma d-tiniḍ ad wen-rẓen tiwwura, c'est d'autres. Akka. Mačči d nekkni. Mais ma nenna-d ad wen-nerẓ tiwwura, c'est que d nekkni. Mais là, on a évacué ça, nekkni ur nettruẓ ara tiwwura. Tisura-nneɣ ad tent-id-naf juridiquement, avec le droit international et tout. Ma yella ulac, dagi, ad wen-rẓen tiwwura. Ḍfert iqerray-nwen après. Muqlet-ten kenwi. Ça dépend comment les choses vont évoluer ɣer zdat. Voilà, donc, l'évolution tura, ma yella akken i sen-yehwa ad xedmen. La Kabylie, ils l'ont perdu, la Kabylie. L'Algérie a perdu la Kabylie. Ruḥet ad tessersem iman-nwen, ur sxuṭṭucet ara yal asxuṭṭec. La Kabylie, elle est, ad truḥ weḥd-s. Ma mačči ass-a, azekka, ma mačči aseggas-a, aseggas-a, ma mačči dans 10 ans, ce sera dans 20 ans, ma mačči dans 20 ans, l'Algérie a perdu la Kabylie. C'est-à-dire, d wigad-agi iḥekmen tamurt-agi i d ssebba uyaki akk i d-iḍerrun akka. Lukan sɛan ciṭṭaḥ leɛqel deg uqerru-nsen, est-ce que zemren ad effacer une histoire? Ils peuvent effacer une histoire. La roue de l'histoire, quand elle tourne, tu peux pas l'arrêter. Elle y est, teddu, tleḥḥu, tetteddu, tdewwer 1000 tours, c'est 1000 tours. Tdewwer 1500 tours, c'est 1500 tours. Ad tt-id-tessegraḍ sufella ma d ukessar, le nombre de tours i texdem, ur tezmireḍ ara ad t-teffaṣiḍ. Donc l'histoire, elle avance, ur tezmireḍ ara ad tt-tekkseḍ. Ayen yellan zik, s Masinisa, s Jugurta, ar ass-agi s Ferḥat, s Yidir, s Sliman Ɛazem, mazal-aneɣ wa nili akka am Maɛtub. Voilà, nous sommes des Maɛtubistes. Akka. Voilà. Tanemmirt-ik a Ḥma, ttmel kan deg Ḥmed, mmi-s n, waqila n At Buɣerdan, akka. At Buɣerdan. At Buɣerdan, ugad neẓra At Buɣerdan, d tama n Imbuɣen, Iwaḍiyen, akka. Akka. Ḥmed, ma yella win yebɣan ad t-id-ternuḍ? Kien ad d-iniɣ, tenniḍ-t-id taɣect-agi, c'est un résumé. Bon, je vous informe qu'il y a une autre concours ɣef imeḥbas n ṛṛay iqbayliyen. Donc, tagi, win yebɣan ad d-isteqsi d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, ad d-isteqsi. Win ifehmen dès le début, c'est pas une poésie, tagi, c'est un texte rimé. Ulac meḥsub lḥaǧa, ilaq ad txemmeḍ bac ad tfehmeḍ. D imeslayen direct, ulac akka neɣ akka, azigzagi, ulac tuzeqziq uṭuyur-nni neɣ ijeǧǧigen, ajeǧǧig azegzaw, ajeǧǧig awraɣ. Direct, d ayen d-nniɣ daki i ttxemmimeɣ deg uqerruy-iw. Donc, c'est facile à comprendre. Voilà, donc, acu ad d-iniɣ? Ad d-iniɣ kan i Iqbayliyen, ḥadret iman-nwen, u ɣur-wat ur ken-iskerkiren ar tinna n ccwal, ccwal ur d-ittawi ara, il y aura pas de gagnant s'il y aura ccwal. Ma nenna-d ar zdat ad yili ccwal, yezmer ad yili ccwal, ma yella wigad akka, ils insistent sur leur, sɛuẓẓgen, sɛuẓẓgen, ugin ad slen, qu'ils assument, les générations futures vont assumer. Nekkni ccɣel-nneɣ atan nxeddem s tezdeg, s baba-nneɣ neɣ d irebraben. Ttwalim-iyi-d nekkini d arebrab? Ah, wid yessnen, teẓram-iyi nekkini d arebrab? Yella wasmi xedmeɣ quelque chose. Waqila ur tezmireḍ ad tkecmeḍ ɣer tmurt waqila, non? Ur zmireɣ ad kecmeɣ ɣer tmurt, bien sûr, voilà. L'exil, archive. Fi la Covid ur kcimeɣ ara tmurt. Les vacances-nni avant la Covid, ruḥeɣ, mais après, c'est la Covid. Mi d-ffɣen akk isuḍaf-agi, les lois-agi, voilà, mi d-ffɣen 87 bis, akkin-nsen, rran-aɣ d irebraben, ɣilen tura avec un article, nuɣal d irebraben, ur nettuɣal ara d irebraben. Tesserɣem la Kabylie, ur d-neffiɣ ara kenwi. Nezmer ad neffeɣ kenwi, ur ten-kenwit ara. Nekni nsivilizé, nessen acu d-yewwi lḥal gar, nessen lqima, isem-is, lqima n tudert, lqima n terwiḥt. Argaz neɣ tameṭṭut neɣ aqcic amecṭuḥ neɣ taqcict, nessen azal-nsen. Yal yiwen, amdan i yellan di tmurt yesɛa azal-ines. Akken i s-yehwa ad yili. Qu'il soit yeɣra neɣ ur yeɣri ara, yal yiwen yesɛa azal-is. Ad tenɣeḍ tarwiḥt kan akka, d acu-k? Pourquoi? Pourquoi tu tues une personne? Ad nemsefhim, en 2025, ad neqqim ar ṭṭabla. On n'est pas 2 ou 3 siècles en arrière, anida imdanen ttruḥun ttḥerriren akal s rrṣaṣ, neqqen, et cetera. Tura, llant ṭṭwabel, ad neqqim ar ṭṭabla, ad nemmeslay. Voilà, c'est pacifique. Llant des lois internationales. Le peuple kabyle a le droit à son autodétermination et nous l'aurons. Akken i wen-yehwa xedmet. Je vous redis que vous avez perdu la Kabylie. C'est l'affaire Larouche, c'était la dernière ligne rouge. Vous avez dépassé avant ça. Depuis 49 ans, tneqqem deg-neɣ, ur d-nḥerrek ara, ur d-nsili. Bennay Wali, Mbarek, Ayt Mangellat, Ɛmer Uld Ḥemmuda. Ɛmer Uld Ḥemmuda, rnu-d Ɛebban Remḍan, rnu-d après lgirra, tenɣam-aneɣ. D'abord, en 62, tekksem akk isem-nneɣ, tfeṣṣim-aneɣ akk si la constitution algérienne. Mbeɛd tewwḍem ar 70, tenɣam argaz i yeffɣen contre Fransa depuis 1947, i yeffɣen à la guerre, ixdem lgirra. Krim Belqasem. Krim Belqasem. Tama-nni-nwen dɣa. Ih, gar Wat Qṣari, asif n Wat Qṣari. Donc, ass-agi, nufa-d iman-nneɣ, on a toujours été indexé de ennemis de l'Algérie. On n'est pas des ennemis de l'Algérie, au contraire. Kenwi i d les ennemis de l'Algérie. Parce que vraiment, ad tzeḍmem aẓeṭṭa n tegmat. Lukan, en 62, teqqimem à table avec tout le monde, et que vous avez discuté tamaziɣt, taɛrabt, tineslemt, takristiyanit, et cetera, ur nettaweḍ ara ass-agi s annect-agi. Le problème sera réglé, ad nelhu d l'économie. Tura aql-aken l'économie teǧǧam-tt, ad txeddmem la politique, la répression, ad tbennum leḥbas, ad tbennum leǧwameɛ, ça n'avance pas, on n'avance pas comme ça. On va reculer, et vraiment, ad teddum yid-neɣ, yid-wen, nekkni, on veut pas chavirer akked-wen. Chavirit kan weḥd-wen, nekkni nebɣa ad neɛzel iman-nneɣ, ad neṭṭef abrid-nneɣ weḥd-neɣ, et dans une dizaine d'années, ad tḥusem ad tmigrim en Kabylie. Voilà. Tanemmirt a Ḥmed, nuɣal ɣur-k war ccek s ma teffeɣ tezlit-agi tis snat imeḥbas. Imeḥbas n tektiwin, akka i d-tusa taggara. Tura mi d-tessam tazlit-agi-ines i d-yeslufa akka tura, ad ken-ǧǧeɣ yis i tikkelt tis snat ad tesmeḥsem. Yeɛni, muqlet amek akka i d-yessefhem Ḥmed tizlit-agi, ahat ad tfehmem ugar tizlit-agi s imeslayen-is. Ihi, isya nemlil d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Ass-agi, ad s-necfu, ar d as-cfun ass-agi. Ad asen-yerr Rebbi i teqbaylit ur ɛerbun, nusa-d, nusa-d ad tt-nawi. I teqbaylit ur ɛerbun, nusa-d, nusa-d ad tt-nawi. Deg yigenni n Marikan, tamurt izerfan, i d-lul yemma-tsen iɣerfan. D taferka imaziɣen, d tamurt iqbayliyen, d-yettekkan merra imaziɣen. Deg yigenni n Marikan, tamurt izerfan, i d-lul yemma-tsen iɣerfan. D taferka imaziɣen, d tamurt iqbayliyen, d-yettekkan merra imaziɣen. Wagi d asurif amenzu, nessaram ad d-yawi aḥuddu. Wagi d asurif amenzu, nessaram ad d-yawi aḥuddu. Ass-agi, ad s-necfu, ar d as-cfun ass-agi. Ad asen-yerr Rebbi i teqbaylit ur ɛerbun, nusa-d, nusa-d ad tt-nawi. I teqbaylit ur ɛerbun, nusa-d, nusa-d ad tt-nawi. Ad neg nnub i at wawal, ma din kan i ɣ-mazal, taqbaylit a wen-d-tessawal. Ɣurwat ad trefdem uzzal, ma nufa war ccwal, awanek-nneɣ ad t-id-neslal. Ad neg nnub i at wawal, ma din kan i ɣ-mazal, taqbaylit a wen-d-tessawal. Ɣurwat ad trefdem uzzal, ma nufa war ccwal, awanek-nneɣ ad t-id-neslal. Ad ɣ-d-fken kan tisura, ma ulac a wen-rẓen tiwwura. Ad ɣ-d-fken kan tisura, ma ulac a wen-rẓen tiwwura. Di teqbaylit, yal amaziɣ d ilelli, di I tezzayrit yal amaziɣ di tili. Deg wayla-s ur yettwali, ussan-is mazal-iten d iḍelli. Ad tidir tfidiṛalit taqbaylit, teɣzi n tudert i Mass aselway Ferḥat n At Sɛid. Ass-agi, ad s-necfu ar d as-cfun ass-agi. Ad asen-yerr irebbi i teqbaylit ur ɛerbun, nusa-d, nusa-d ad tt-nawi. I teqbaylit ur ɛerbun, nusa-d, nusa-d ad tt-nawi. Ass-agi, ad s-necfu ar d as-cfun ass-agi. Ad asen-yerr irebbi i teqbaylit ur ɛerbun, nusa-d, nusa-d ad tt-nawi. I teqbaylit ur ɛerbun.